Kardom, nelimen Sarkuru Milik. Non pini abang labangso video along ke ilitum subtraction mate minus labangsi ili neli thanpon-ikji. Lasi osomar atum aphan kosonsi joike pen thanponji ma pulote labangso a video along neli apor pathihek pen, pajumhek pen mane la minus abang thek pathek joikeji a system abang neli thanpon-ikji. Lasi nanglitum nanglang dori tha. Ke, lasi ladak ke pilo subtraction. Subtraction pute pilo minus pulo. Minus ke ilitum kethan pusi pupo. Lasi ladak subtraction lapen minus ke ilitum kechepathek, osomar aphan pathek nangji pote la step 1, step 2 and lapen step 3 an angdeng ilitum pathek nangji. La-ansi labangso osomar atum minus abang ke thek pame lapu pu-unji. Lasi ladak neli chengpon phitpo. Suppose example, ilitum ladak 4 dopo ho. 4 minus 4 minus 2. Lake first step ang, first step a minus along. Lasi first step minus abang ke 4 minus 2 equal, ladak answer kosonsi lo, itum chinilo, 4 minus 2 answer ke kopilo, 2. 4 minus 2 answer ke 2. Kosonsi 2 pu ke itum dak pachini thekpo. So answer ke palongpo. Lasi ladak nangdunoi. Ladak ke ake-ong abang ke kolo 4. Ladak ke ake-ong abangsi langdam nangpo. Ake-ong abang 4 dolo pulote kopilo. Anke labang ke akekom abang lang nang nangpo 2. Lasi 2 pulote ladak ke hala plus ason la itum pajong dam nanglo direct. Ako hala pasiri dam nangnelo. Ladak suppose example lapu 4 pote 1, 2, 3, 4. Anke isi abang ke 2 pote ke pak minus ke thanlo pote 1, 2. 2 ke thanpo, lasi ke kathan thu dalam te 1, 2. La-ansi 2 longji. Labang ke apor en chetpo. Lason ke siri nang pote first a number akla suppose a number do-o, suppose do-o pulote hala kethan do-o pote ako siri thuna, ako hisap thuna lang. Lalo pote apor en arepo. Lasi lason apor en o-edetji aphan pulote labang ke 2 lo, kom abang ke 2 lo, 2 langdam pote ake-ong aphan langdam nangpo ko-an 4. 2 det lo, lasi 4 detlo pulote ko-an lo, 4 detlo, 4 lo along ke 2 detlo pote 2, 3, 4. Dei, ko-an ma la lele tik hedi la panglok dam nangpo. Plus abang ke kepajong nangji, lapen minus abang ke kepanglok nang, ari hedi, finger panglok nangpo. Lason ari mun prang, ko-an ma kanglok laso amun prang si la, he tok chotpo. Lasi lahenlo. Dak 2 lo mati di, 2 lo pulote, 2 det te lapu nangpo ho, 2 det te 3, 3 and 4. Ko-an lo kanglok ke 2. Dei, 3, 4. Ko-an lo kanglok ke 2. Ye lason si 2 an lok lok si la-an lo. Dei. Lasi example ako la, lason next step nang mathu nang laso aphothot lo. Suppose 8 minus 3. 8 minus 3. First step nang tem het angdeng lo dei. 8 minus 3. 8 minus 3 pote ladak koson answer nang joike pen pote la 3. Ko-an lo kanglok nang ke 8 an. 3 pen chengpo. 3 pen chengpo kanglok nang ko-an lo 8 an. 3 le 3 te 4, 5, 6, 7, 8. How many finger? Ko-an finger lo? Itum kanglok ke 5. Dei, suppose jo lahenlo jo. 3 lo mati dei. 4, 5, 6, 7, 8. Ko-an kanglok ke 5. Lasi answer direct 5. Answer longphitpo. Suppose example ladak mo pen ason jat siri lo pulote lake adim apli sirai uli po, suppose 8 pote apor en oji, 8 pote 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La 8 an siri derli po. Ako than thuna lang ko-an lo 1, 2, 3. 3 an than, ako hisap thuna lang ako. 1, 2, 3, 4, 5 jo. Ansi answer 5 longji. Lasi laso answer ke lake keklem ta apor en chetpo, lapen laso formula keklem ta apor en chetpo, lapen buhi adim sitame apli ta nanglipo extra kenelipo, lalo ter het lipo. Lahenlo. Lasi joike pen ke first step ke lahenlo. Lasi la first step abang ke non ilitum chinilo ke dei, chini lang pulote ako hala mo comment along mane laso pachini rem lang jat lang pulote mo nangpithu noi. Mo ako clear ako ri klem thuna. Lasi charli thulongpo. Lasi la first step abang ke non ilitum abang ke tang-etlo ho. First step abang non ilitum tang-etlo. Lasi non abang ke ilitum non abang ke pilo second step. Dei, la first step abang ke pakai tang-et ho dei. Non abang ke pilo damthupo, second step dampo. Second step abang ke ilitum Kopilo, asapso lapen halaso a-formula theklo pulote next step abangke lasonsi thanthu nanglipo ho. Suppose, 57, 57, anke aber ke 23 minus, dei. La minus nangpo. Next kopilo, 57, 57 minus 23. Pulote kosonlo, lason a-minus jongsi dokok pulote, lason a-minus thanji pulote kosonlo, labangke hodai ta lapu left side, lalo, lapu left side si hodai ta lang nangpo ho dei. Lapu nasi kaita lang nangpo, mane a-number. Ladak ke ake-ong abang kopilo, 7, akekom abang kopilo, 3. Lasi 3 abangke ko-an kanglok nangji ke, ari ke panglok nangji ke, 7 an lele tik panglok nangpo. Suppose 3 le mati dei, 3 detlo pulote 4, 5, 6, 7. Ko-an finger le kanglok ke 4 finger dei. Jo, langmoi 3 te 4, 5, 6, 7. Ko-an finger le kanglok ke? Anke, dak ke 4, dei. Okay, 4. Jo, answer mane ladak serial nanglipin pen, lapen adim a-place pater tipin pen, ladak answer longphitpo. Dei, lahenlo. Lasi langdam lo, suppose example, hala akeding ya, aphrang ajat pulote langdam pulote lason ajat pulote apor en pigi lu mati ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ko-an minus ke 3. 1, 2, 3. 3 an thanlipo. Anke dak ko-an lo ke thanthu lang 1, 2, 3, 4. La-an si answer longji. Dei, lahenlo. Lasi apor ta lason ajat jongsi ari mun prang non lason 3 abang 7 an lele tik pangloklo pulote, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, lamsebet pen longloklo, ko-an finger la lang chinglo ke 4. Ke 4 tokphit. Dei, lahenlo. Lasonlo pulote, jo, kenipo. Non next abangke, lapu langdamthu nang ho anke, lapu langdamthu noi ko-an lo, 5. Akejum abangke 2. Lason thotlo, mane 2 abangke 5 an inglok nanglepo. 2 detlo pulote 3, 4, 5. 5 an lelo pulote stop chengampo. La ko-an lo ke stop a-finger anke, ko-an lo, kanglok ke 3. La 3 anke itum answer longlo. Dei, lahenlo. Lasi ladak abangke kopilo, 2 pen kopilo, 2 pen kenilo pulote, 5 an ingloklo pulote 3. Dei, lasi dak chinilo, 3 pulote, ladak answer koson na hala aphrang ateng pulote lake apor enlipo mati dei. Lasi shortcut pen nanglitum chinilo ke dei. Lasi 2 abangke ko-an kanglok nangji ke, dak ko-an ma number kethe kedo la-an si inglok panglok nangpo, an bai ko-an ma kanglok tang finger, halaso finger ta answer ke tok nangpo, bohai nangpo, lahenlo. Lasi, lahenlo. Lasi lason ateng abangke chinilo ke dei. Ake chini, non batai si klem sita nang ho, last second angdeng abangke. Suppose example, ilitum ladak abang lang nangpo, 9, 9 and ladak abangke, 9 pen ladak abangke 6. Anke ladak abangke 4 pen ladak abangke, suppose 2. Dei, lapu nang ho. Anke la minus. Lason bina, si ladak abangke lason lo. Lapu arat sa, lapu left side si pelang nangpo dei. Lapu left side lang nangpo kopilo, 2 abangke 6 an. 2 abangke ko-an kanglok nangji ke 6 an ari mun prang panglok noi. Suppose la 2 det te pilo 3, 4, 5, 6. Ko-an kanglok ke 4. 4 an, dak ta 4 an si answer longlo. Dei, si joike pen lo ke lak dak answer tap jinpo. Next dak abangke kopilo, 4 abangke 9 an palong lo, 4 det te 5, 6, 7, 8, 9. Ko-an finger kanglok ke 5. Dei, lasi lapu te prapiklo. Dei, lapu te prapiklo si, ko-an ma mathematics ya do sitame alam long ke latum hedi, hat-trick atum latum, mane, labangso osomar atum mane keklem abangke prapjinpo apor, the mathematics ke apor lem-o, long method ke pen lok si kethanji, pen pacharliji pulote dei, apor pen o pen penang ding mati dei, lasi mathematics keklem aphan ke mane, lason minus nang chenglok, plus punoi, multiply punoi, kadokave sita dei, lason lo, lasi labangso video along nangtum thekpon longbomji, joike pen kosonsi osomar atum aphan mane kebat thekji ma, lasi, lalo. Lasi non next, second step abangke ilitum non tanglo. Second step abang ilitum non tanglo, non kedolang kopilo. Kopilo, third step dolang. Third step abang non labang pakka tang ho. Third step abang non ilitum charli ponlonang, lang ponlonang, kosonsi kenangji ma minus ke. Lasi ingdeng hini ke osomar aphan pathek-etlo pusi ning chethelo. Lasi non ingdeng kethom dolang, third step abang ke lahenlo. Suppose 83 minus 37. Okay. Ladak lang nangmo, kopilo ho, puji ladak abang ke minus, dei. Right side si lang nangpo, dei. Right side si lang nangpo lapen lason minus pulote athak abangsi hodai ta mane ongverpo. Aphai ongver nangpo, dei. Minus pulote kopilo, athak aphai abang, athak number abang kaita ongver nangji, dei. Lasi ongver nangji pulote ladak lang lang 83 pen 37, ladak abang lapu langdam pulote 3 pen 7, athak abangsi 3, aber abangsi 7. Pulote kosonlo, aber abangsi pilo theronglo dak ke, dei. Aber abangsi ladak ke a number theronglo, athak abang ke kopilo, a number ke kopilo, akekom binaklo. Lasi kosonsi ante ta minus pulote ilitum athak number si pa-ongvek nangji mati, dei. Athak number si pa-ongvek nangji apotsi ilitum ladak koson keklem nangji ke, pa-ong nangji ke. Lasi la 3 abang ke kopilo keklem nangji ke, lapu a number aphan ho, dei. Lapu kedo number aji aphan, suppose ladak ke 8 lo, 8 lo apotsi lapu 1 ke la hangdetpo. Dei, 1 ke la 3 abang ke 1 ke hangdetpo, 4 lapu ya kali. Dei, 1 ke hangdetlo pulote dak an dolo, lo dopo pulote 4 lapu ta kali. Ladak ke kopilo kedoji kedo nangji ke, ladak ke 1 hangdetlo pulote dak ke 1 pen 3 dolo pulote si than nangpo. 1 dak ladak so ladak ke kanlo, 1 lapu 3 an pidetlo, dak ke 1 pidetlo pulote dak ke 1 dolo, 1 pen 3 ke kopilo, 4 pu kali, 1 pen 3 ke 13 pusi pupo. Dei, 1 pen 3 ke 13 pusi than nangpo, 1 pen 3 ke aphan ke pilo 13. Lasi 13 lo pulote ke la 7 aphan ke hala si la 3 pusi ong nak mati, 13 cheplangdetlo mati labang ke, dei, la 13 cheplangdetlo. La 13 cheplangdet apotsi, anke labang ke 7 lo mati, dei. 7 abang ke ako panglok thunoi, 7 abang ke la 13 le tik panglok thunoi ari, 7 pulote 8, 9, 10, 11, 12, kanlo 13. Kan kanglok ke 6 finger, dei. La 6 finger ke pilo 13 lelo mati, dei. Jo lang nangmoi, 7 pulote 8 lo mati, dei. 9, 10, 11, 12, kanlo 13. Kan finger lo 6 finger, dei. 6 finger ingloklo apotsi ladak ke kanlo answer ke ta 6 lo. Dei, ladak pasiri era nanglo mo pen ason ja pulote lake siri nangsi 13 dak buhi ta lake terhetpo, ekdom tokthai ta ave thudetlepo. Adim a-place avedetpo. Lasi lason klem pote adim a-place ta mane clean po, lapen an cherai o-elo adim. Lasi lalo pulote, lason pulote joike lo. Dak kan lapilo, 13 dokok apotsi, 7 abang ke 13 le tik ari panglok nangpo. 7 detlo pulote 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dei, 6 finger jong, 6 finger atum ari pachingloklo pulote kanlo. Anke dak answer ta longphilo mati, dei, 6. Lasi next abang ke ladak langdamlo pulote kopilo ho. Ladak ke 8 pen 3. Dei, 8 pen 3. Lasi koson, ladak ke ko-an kedo lang ke hon ke, dak ke 8 kalidetpo. Dei, atheke lapun, laphan 3 aphan het 1 pidetlo. 1 pidetlo apotsi ladak kan, ladak kedo lang ke ho, only 7 verlo dak ke, dei. Ladak ke 7 verlo, lasi 7 apot kopilo 3 thanpet te ko-an dolang ke. 7 apot 3 thanpetlo pulote, 7 along 3 damjilo pulote kosonlo, lasi 3. 3 abang ke kopilo keklem nangji ke, lasi thelo mati, dei, lasi bi mulo mati, dei. Lasi 3 abang ke 7 le tik inglok nangpo. 3 lo pulote 3 det te pilo 4, 5, 6 and 7. Dei, kanlo 4 finger si kangloklo. Jo, lapusonlo. Dei, bujilo ke dei dak, chini-etpo pusi ning chethelo. Lasi ladak abang ke 8 kedodelo, ladak ke 7 po athe lapu na amat lapu 3 han 1 pidetlo pusi 7 detlo kedoji. Lasi ladak abang aber abang kanlo 3. Lasi 3 abang kom heklo pusi chokdetlo. Lasi 3 abang ke la 7 aphan, 7 le tik abang ari pangloknoi. 3 te 4, 5, 6, 7. Jo. Dei, 4 finger ingloklo pusi. Answer lo, lasi answer ke kanlo 46 dei. Lasonlo. Lasonsi mane osomar atum aphan joike pen, minus kethan nangji pute la pule thanlo pulote latum mesen pen latum charlilong joike pu. Lalo, kabuji ta joikeji, lapen ako ketok ta latum prapjinpo. Lahenlo. Lasi laso apor ako non chinine rem lang pute non batai isi bak tokthudet nang, itum langthudet nang. Suppose example, ilitum langdam thu nang, 94. 94 and dak 39. Langdam thu nang. Dei. 39. La minus non. Dei. Lata koson la klem nangpo, muhe asonthotsi klem nangpo, aber nang komo nang athak abang so, athak, aber abangsi ong nang dei, athak abangsi pilo, komo nang lo. Laso apotsi minus pulote muhe asonthotsi hodai ta athak abang number abangsi ong nangji. Lasi ong nangji apotsi ladak ke pilo 4, aber ke 9. Lasi 4 abang pilo keklem nangji, kachepa-ong nangji abang ke la, ladak 9 along 1 endetlepo. 9 abang aphan 1 hangdetpo, dak ke kano 1 pen 4 ke kanlo 5 lapu kalilo, muhe ason 1 pen 4 ke pilo 14 si pupo. 1 pen 4 ke 14 pusi pupo. La 14 apot ke la 9 abang pilo keklem nangji ke, 14 lele tik ari panglong oi, 9 der te, 9 der te, 9 der te 10, 11, 12, 13 and 14. Dei, ko-an la kanglok ke 5. Dak 5 answer longphitpo. Next ladak ke kopilo, langdampo. Ladak ko-an dolang ho. Ladak ke 9 kalilo. Athe labang ke lahan hap punat 1 pidetlo, ladak ke pilo dolang, 8 dopo. Dei, 8 pilo dak doji. 8 apot ke, anke la 3 abang ke 8 an panglok nangpo. Aber 3 pos, binar apotsi, 3 abang ke 8 an lok nangpo, 3, 3, 3 te, 4, 5, 6, 7, 8. Ko-an finger kanglok ke? 5. 5. Yo, answer kama 55. Dei, lasonlo, lasonsi joike pen me osomar atum aphan ke kepathekji pulote, lapu le klem pulote, latum joikepo. Lapen, apor te en-oi pin pen, latum tangdap rangpo. Lahenlo. Lasi, third step abang ilitum ta labang chini pame kalo, la-an thekpo, la first, second, third, le osomar aphan pathek lalo pulote, mathematics abang ke perfect po. Lalo. Dei, lasi ako kaprek kaprek non pen dobom lang pulote lake sonsi klem ponbompo, mane la ongbom pulote la athak abang ke pu ram ponbompo, ram ponbom, ram ponbompo mo last abangsi tam athak pulote la abangsi klempo. Lahenlo. Lasi minus abang ke, lahenlo athak number abangsi ong nangji. Along tin seta. Suppose la digit alongsi 3 digit, 4 digit, 5 digit do seta lapulo. Keklem nangji ke minus ke same lo. Lalo, plus ta lapulo, siver lo. Remainder do adim along ke plus tame, remainder do ponbompo ne. Hala minus along, plus along ne kethan addition kethan asat. Hadi, hadak langlo pulote nangtum chini pame kapo. Lasi non la dak abang ke, pini abang ke ilitum subtraction apart abang ke, ilitum lapu-ansi, mane, pachini ponchotpo ne, than ponchotpo, lapen kopine ako kachini rem dolang, kopine dolang pulote nangtum comment nangpilo pulote, ladak nanglitum thekpon, mane, ako nangthan pon thulipo. Lasi ako, nanlo, lasi nanglitum hala part 1 along ma plus abang nanglitum addition abang nangtum langlang pulote labangso link alongsi neli pidetpo. Hala daksi nanglitum kopilo langlo pulote thekpon thulongpo, plus abang kosonsi osomar aphan ako joike pen kethan ma hadak abang nanglitum thekpon longpo. Lahenlo, lahenlo don atum nanglitum lasonlo mane, osomar atum aphan hong nanglitum pa tuition en un-edet pen. Kopine ba kopine apor osomar atum thek un-e. Mane lo charlidun la school hem along sitame hala dak teacher atum kethan along. Mane latum chinidun pame kadak the pulote labangso video along nanglitum along lang pen langlo pulote labangso along mane kopilo joike pen charli ponlongpo. Lahenlo. Lasi puthot le ilitum chetong thulonang, non next kevangthuji abang ke neli pine multiply si than ponpo, multiply si than ponji, lasi pini subtraction abang ke la-ansi kak kangtonlo. Kardom.